الفاتحة إلى أرواح الملائكة بك سنتبيرك سنتبيرك من فلان زهورات سنتبيرك فلان زهورات فلان محمد أن يسلم فلان مسلمين فلان أرواح محمد أن يسلم فلان sama binti Tuhan amin ala syarri inna gunawan anna wa yaghfirullahu wa yarhamu wa yaskunu mudinna rahmatu wa walidina wa walidina khasa wa walidina muslimina amah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة. من صحيح مسلم الدرج الإمام علي بن محمد بن سلام الحمصي رحمه الله تعالى ونفعنا الله به ويعلم ببركته بكرامته بالأسرار في الدنيا والآخرة ونياتي تعظيم شهر ولادة النبي صلى الله عليه وسلم وبنياتي ليلة الإيمان والتقوى والمحبة وإلى أسلافنا الصالحين. بسم الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وبارك عليه. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف. على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أعلى الورى منطقا وأصداق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد وآل ومن بالنبي تعلق. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه. يا رب صل على محمد وآل ومن بالنبي
الحبيب يعشق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توسق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أسقى الأسقياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أزكى الأزكياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أسف الأسفياء السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك محمد يا حبيبي فإن والله حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواجه برهانه المنصد في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده عزم شانه خلق الخلق الحكمة واتوا عليها علما وما سود له من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة فأرسل إليهم أشرف خلقه وجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب وما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان سورة كاملة ظهر في هيكل محمود فتعثر في وجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجعل الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله بالقريب والشاسع فله الحمد الذي
فله الحمد الذي لا تنحشر أفراده بالعداد ولا يمل تكراره بكثرة الدرداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من شر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرب الوجود بنور ومر الكون بهجنا وجمالا قد درق بالحسن على مقام ودناها بالمجد ودعالا لاحظته العيون في مزدلته بشرا كاملا يزيح الضلالا وهو من فوق علم ما قد رأته ربعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحرفور في تعقل معانيه الجنان إن نشر منه في عالم بالبطون والزهور ما ملأ الوجود الخلق يا نور فتبارك الله من إله كريم فشرتنا آياته في ذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تقرب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بما والإذعان تشابت بها في صدور من الإيمان قواعد وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد وأشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قومه وفعله والمبلغ عن الله ما أمرت بتبليغه لخلقه من قرده ونفله أبد رسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانات وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمات الجهل مستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منات تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في
البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعيها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذين وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في موطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وجوههم به ويكتب بما بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا نهوة الجدي بقربه وتفيأوا الزلال سار في الأصل بودي وجبي ما أطر الأكوان بنصر ذكرهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أما بعد فلما تعلقت إرادة الله بالعلم القديم بجهور أسرار تأسيس بالبشر الكريم بالتقريب والتقديم نبجت القدرات الباهرة بنعمة الواسعة ومنة الرامرة فبلغنا بداية التكبير في إمال المطلق الكريم التكبير عن جمال مشهود بالعين هاوٍ لا وبسل الكلمة مستلك والحسن بالتقويم والجين وسرف ذلك بالخذلان المبين في الأصلات بالبقر المرء والبطون فما من صلب الضمة إلا تعمى عليه من الله نعمته فهو الغوار التام الذي من تقديم في البروج للبصر به موتين نستقرات في وضع خروج ولقد قدت الأقرار العاجلة بما قدت وهجرت من سر هذا النور المسهرة وحسست به من حسست وكان مستقرا بالأسلال بالظاهرة والأحامل صريفة الظاهرة حتى برج في العالم السادة بصر لا كالبصر ونور جاهر الأقوى خرجه والبحر ولقد به آيات الراقي من بالحاجة خروج بالعين يعرف بلا حاجة بالتاس المخواد الدين
من هجل ذلك النور المعروف وإن كانت للأسرون لقد بنسر مئسار الأوصاف ذلك المنصوب تصفيقا للسامين من خواص المؤمنين وتروه غير المتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرب الأقلام عن سون الخور الأنام ولكن هذا النهي إلا تدريبين ما حفظت به من سيار الأسراب الخلوقين وما أكرمه الله به في مولده المستقلل الذي أما العالمين باقيا استعريته بالقوان منصور على المرء أيام وسهور والسنين داع تعلق بهذه خضرات الكريمة ولا يجد التقوى إلا الأسماء الأوصيف المجرمة ولا على الله تعالى ينفع به المتكلم والسامع ويدخل بهذا السابع هذا النبي سابع ويروه بروه ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا ومحمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين قرباؤنا ودعي هذا حبيب علنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالتراحم وأمطر الجود إليه على أهل الوجود تشيك وألسنة ملائكة بالتبصير للعالمين تحيج الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرات كشفت فينا عهد المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خوادي أمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا الشمات المبدود فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من فزى الله له من شرف بالحسمة والفية
فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره ووجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبارج الحمد المحمود منعنا لله بالتعظيم والسجود اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون بابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاضربوا يا هلال مساني فهذا اليمن ورد وستضيء بجمالي فغفل حسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث الدين عطاء جمع الفخر المؤبد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
سره العال اذهبا بوجوده المصطفى الهادي محمد يا رسول الله جئنا لليار قاصدين الله نرتجي منك شفاعة عند رب العالمين يا رسول الله أهلا بك إن بك نسأل وبجاه يا إلهي جد وبلغ كل مقصد صلى الله عليه يا نبي صلى الله عليك يا نبي الله يا جد الحسن والحسين صلى الله عليه يا نبي وهدينا نجا سبيلي كي به نسعد ونرشد أستغفر الله بل برايا أستغفر الله من الخطايا ربي بلغنا بجاهه في جواره خير مقعد أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا والصلاة الله تغشى أشرف رسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا فانظر إلينا وارحمنا فانظر إلينا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولما نظم الفكر من دار العصب المحمدية وقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيد وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي به مشكورا وفعل فيه محمودا وأن يكتب العمل في العمل المقبولا والتوجه بالتوجه الخالصة الوسيلة الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه أعمال فتعود غافرة وعلى باب عزته تحت الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين
سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحمل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأخبار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساكي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرتك ربه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا من جميع رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا من شرف الكبر إليك وإلى هذا الحبيب غاية أعمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وعملنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعك من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولعهدك من الحافظين اللهم إنا لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المسلم منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما عمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازر ووالاه وظاهر وأما ببركته وشرف بجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهاد وأدم راية الدين القوي بجميع الأقطار منشورا ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورا معنا وسورا واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولد الحق في جميع النواحي والأكثار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار وجعلنا يا ربي في الحسن الحسن من جميع البلايا وجعلنا يا ربي في الحسن الحسن من جميع البلايا وجعلنا يا ربي في الحسن الحسن من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأسم والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه من إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين آمين الفاتحة. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima aghlaq wal khatim lima sabaq nasrul haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Pada malam hari ini kita baca dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di rumah kediaman saudara kita, saudara Andi. Semoga beliau beserta keluarga diberikan rezeki yang banyak, halal dan barakah, dipanjangkan umurnya, diberkahi kehidupannya, dan juga semoga putra beliau yang masih berada di pondok pesantren mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan barakah di dunia wal akhirah. Dan semoga
usaha galonnya diberikan kemudahan, kelancaran, kesuksesan, kemajuan, perkembangan, barokah, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, malam hari ini telah dihadiri oleh Al-Habib Abdullah bin Osman Barokbah, guru kita, semoga beliau dipanjangkan umurnya, memudahkan segala urusannya, diistiqamahkan dalam urusan dakwahnya, amin ya rabbal alamin. Dan juga untuk kita Pak Wo 1 dan Pak Wo 2, semoga tetap diberikan kesehatan lahir batin, umur yang panjang, hidup yang barokah. Di malam yang kedua daripada bulan Rabiul Akhir, meskipun kita sudah memasuki bulan Rabiul Akhir, akan tetapi tetap kita merasa bersyukur dan mengungkapkan rasa terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala untuk dapat terus melaksanakan daripada majlis maulid dan juga majlis ta'lim. Sebagai kita supaya lebih dekat dan lebih kenal dan lebih mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat seiring salam semoga tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di qauli Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dan semoga kita yang hadir di sini senantiasa diberikan istiqamah untuk selalu senantiasa melaksanakan daripada sunnah-sunnahnya dan istiqamah di dalam menjalankan sunnahnya, amin ya rabbal alamin. Seseorang itu tidak akan bisa sampai kepada Allah kecuali melalui baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Manahijul Imdad juz 1 halaman 13, Syekh Ihsan mengutip pendapat sebagian ahli ma'rifat. Di situ beliau mencantumkan wa minhu qaulu ba'dil arifin, dan di antara perkataan ulama yang ahli ma'rifat, sebagian ulama yang ahli ma'rifat, mukhatiban lin nabi sallallahu alaihi wasallam, di dalam menghitabi, membicarakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk mereka, wa anta babullah, dan engkau wahai Muhammad adalah pintu menuju Allah. Ayyumri'in atahu min ghairika la yadkhul, siapa bae wongnya yang mendatangi Allah Subhanahu wa taala min ghairika, dengan tanpa melalui engkau, la yadkhul, maka dia tidak akan bisa masuk. Jadi kalau kita ingin usul sampai kepada Allah, maka wasilahnya adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana cara kita dekat kenal dengan Nabi Muhammad, maka kita pun harus dekat dengan yang namanya ulama. Karena ulama warasatul anbiya, innal ulama warasatul anbiya. Sesungguhnya ulama itu adalah pewaris para nabi. Innal anbiya lam yuwarisu dinaron wala dirhaman. Sesungguhnya para nabi itu tidaklah mereka mewariskan dinar, tidak pula mereka mewariskan dirham. Innama warasul ilma. Sesungguhnya mereka hanya mewariskan ilmu. Faman akhazahu, barang siapa yang mau mengambil warisan tersebut,
akhaza bihadzin wafir, maka sungguh dia telah mengambil bagian yang banyak. Jadi bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita duduk di majelis ta'lim, berarti kita mempelajari daripada kitab-kitabnya para ulama yang mengenalkan kita kepada Allah dan Rasulnya. Kita mempelajari apa yang disyariatkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sungguh kita harus bersyukur dan berterima kasih bila mana kita sudah dekat dengan ulama. Apalagi kalau dia ulama itu nasabnya bersambung kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dia ulama terus nasabnya bersambung pula kepada baginda Nabi Muhammad. Maka insyaallah kemuliaan itu akan diunjukkan oleh Allah kepada kita berkat kemuliaan yang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kita dianjurkan untuk mencintai para ulama. Karena ulama itu pewarisnya para anbiya. Kalau Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad Sahibur Ratib, beliau mengatakan idza ahbabta as-solihin fa'lam anna fika khairan. Jika engkau mencintai orang-orang yang soleh, fa'lam, maka ketahuilah di dalam dirimu terdapat kebaikan. Jadi ada kebaikan kalau kita mencintai orang-orang yang soleh. Jangan cinta dengan orang-orang yang salah. Kalau cinta dengan orang-orang yang salah, ya berarti ada penyakit dalam hati kita. Senang berjudi, senang mabuk-mabukan, senang berbuat maksiat. Tapi kalau ada cinta dengan ulama, maka ketahuilah di dalam hati kita ada kebaikan. Nah sekarang wa idza ahabbaka as-solihuna, dan jika orang-orang soleh mencintaimu. Tadi kan kita cinta dengan orang soleh. Nah sekarang kalau orang-orang soleh mencintaimu, fa'lam anna fika sirru, maka ketahuilah sungguh di dalam dirimu terdapat sir keistimewaan. Ya, sir keistimewaan yang mana sir keistimewaan itu tampak di dalam diri kita yang dipandang oleh orang soleh. Kalau kita dekat dengan orang soleh, maka berarti kita ada keistimewaan tersendiri ya, dalam pandangan mereka, dalam hati mereka. Maka kalau seandainya kita dekat dengan para habaib, dekat dengan para ulama, maka jagalah hubungan baik tersebut, bangun komunikasi yang baik terhadap mereka, jaga akhlak dan adab kepada mereka, maka insya Allah keberkahan dan rahmatnya Allah akan menyertai kita. Dan ya, Palembang dari kemarin sore berduka dengan salah seorang ulama yang tangguh, seorang da'ah ilallah ya, yang amar ma'ruf nahi munkar, yaitu Al-Habib Mahdi bin Muhammad bin Ahmad bin Zain bin Syahab, telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala dan hari tadi telah dikebumikan. Beliau adalah seorang ulama yang tangguh, ulama yang sangat dicintai umat, terutama masyarakat Palembang Darussalam. Susah mencari sosok ulama seperti beliau, seorang ulama dan sekaligus juga zuriyahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak orang-orang yang cinta kepada beliau. Ketika takziah tadi, ya Allah tampakkan kemuliaan beliau, begitu banyaknya penghantar jenazah beliau sampai ribuan. Nah ini menunjukkan apa? Bahwasanya berkat kemuliaan yang Allah berikan kepada beliau dikarenakan beliau memperjuangkan dakwahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita yang sudah duduk di majelis ini harus merasa sedih, harus merasa kehilangan ya.
seorang figur sosok ulama yang benar-benar mendakwahkan ajaran baginda Nabi Muhammad SAW. Karena apa? Dalam suatu hadis di dalam kitab Tanqihul Qaul yang disusun oleh Imam Abdurrahman bin Abu Bakar As-Suyuti rahimahullah, beliau menyematkan hadis meskipun tidak disebutkan sanadnya, katakan bahwasanya apa? Man lam yahzan bi mautil alim fahuwa munafiq. Barang siapa yang tidak bersedih hati dengan wafatnya orang yang alim, wafatnya ulama, maka dia termasuk orang yang munafik. Makanya ketika beliau dihantarkan jenazahnya sampai menuju ke makam, banyak orang-orang yang menangis haru melepas kepergian beliau. Kita doakan beliau semoga Allah menerima segala amal ibadahnya, Allah ampuni segala dosa-dosa beliau, ditempatkan di surganya Allah Subhanahu wa taala dan dapat bersama dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan inilah cara Allah mencabut ilmu di muka bumi ini dengan cara mewafatkan ulama. Ana di dalam hadis Sahih Bukhari juz 1 halaman 33. Hadatsana telah menceritakan kepada kami, kata Imam Bukhari, Ismail bin Abi Uwais. Qala, beliau mengatakan, hadatsani telah menceritakan kepadaku Malik an Hisham bin Urwah, dari Hisham bin Urwah, an abihi, dari bapaknya, an Abdullah bin Amr bin As, dari Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu. Qala, beliau mengatakan, sami itu aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Innallaha la yaqbidul ilma. Sesungguhnya tidaklah Allah itu mencabut ilmu intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Tidaklah Allah itu mencabut ilmu dengan cara mencabutnya sekaligus dari hamba-hambanya. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Akan tetapi Allah mencabut ilmu dengan cara mewafatkan para ulama. Hatta idza lam yubqi aliman, sehingga kalau seandainya tidak lagi ada orang alim yang tersisa, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, maka manusia akan mengangkat pemimpin-pemimpin dari kalangan orang-orang yang bodoh. Fasu'ilu faftau, ketika mereka ditanya, ulama-ulama yang mengaku mereka sebagai ulama, orang yang alim, akan tetapi mereka adalah orang yang bodoh. Ketika ditanya, faftau bi ghairi ilmi, mereka berfatwa dengan tanpa ilmu. Fadallu wa adallu, mereka sesat dan menyesatkan. Maka kita yang sudah di majelis ilmu, mantap-mantaplah, istiqomahlah. Kalau kita sudah berguru dengan seorang guru yang memang sudah sangat jelas sanad keilmuannya, yang memang menyambung kepada Rasulullah SAW, maka mantap-mantap istiqomah. Karena sekarang ini banyak yang mendadak jadi
Ustaz, belajar di mana? Kapan ditanya belajar dengan Google, dengan YouTube. Kapan ditelusuri tak jelas. Dapat ilmunya ini dari mana? Sana ke ilmunya tak jelas. Nah, hati-hati. Zaman sekarang itu sudah bermunculan. Nabi Muhammad SAW para anbiya itu tidak mewariskan harta, akan tapi yang mereka wariskan adalah ilmu. Dan dengan ilmu itulah yang menjadi wasilah kita, penghantar kita untuk menjadi orang yang benar di dalam menjalankan ibadah. Dan dengan ilmu kita baca beramal. Ilmu yang bermanfaat itu ilmu yang diamalkan, bukan yang diomongkan, tapi diamalkan. Jadi cara Allah mencabut ilmu itu bukan Allah ambil ilmu itu dari ulama, akan tetapi Allah cabut ulama. Maka ketika kita sudah duduk di majelis ilmu, kita diberikan pencerahan, kita diberikan ilmu, nasihat dari ulama-ulama yang ilmunya bisa dipertanggungjawabkan karena ilmunya bersama dengan baginda Nabi Muhammad SAW, akan mantap lagi. Ya. Nah, insya Allah hidup kita ada pedoman yang sesuai dengan pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang ketika terdengar kabar berita seorang ulama wafat, itu waktu untuk bersedih, kita waktu untuk masuk kehilangan, karena ulama itu adalah pelita di zamannya, menjadi pelita bagi umat. Bahkan kata Nabi Muhammad SAW, mautul alimi, matinya orang alim itu musibah la tujibar, adalah musibah yang tidak tergantikan. Sosok figur ulama yang tangguh itu sulit untuk dicari gantinya. Allah. Wasumlatun la tusabbu, adalah sebuah kebocoran yang tidak pacak ditampal. Wa najmun tumisa, laksana bintang yang telah padam. Mautu qadilah aisaru min mautil alim, matinya sikok suku itu lebih gampang daripada wafatnya seorang ulama. Yang penting keberadaan ulama itu karena apa? Ulama itu yang mengarahkan, yang pacak membimbing umat itu untuk mengenal Allah dan Rasulnya. Maka penting keberadaan ulama. Jadi kalau kita sudah dekat dengan ulama, maka timbulkanlah rasa untuk cinta kepada mereka. Maka karena para ulama itu adalah penerus dakwahnya para anbiya. Mereka juga nanti diberikan izin oleh Allah untuk memberikan syafaat setelah baginda Nabi Muhammad. Karena apa? Al-ulama warasatul anbiya. Bahkan Allah tegaskan di dalam Al-Quran, innama yakhsyallaha min ibadihi al-ulama, yang hanya takut kepada Allah itu ulama. Makanya di situ ada kalimat innama itu faedahnya tarkhis kalau dalam ilmu nahwu, meringkas. Meringkas. Jadi yang hanya, maka maknanya itu yang hanya takut kepada Allah itu adalah ulama yang benar-benar, ulama yang benar-benar, yang tulus dan ikhlas di dalam menyeru ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kita dekat ulama, dengan kita cinta kepada ulama, maka insya Allah kita pun akan kenal dan dekat dengan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Jadi ada prosedurnya. Kalau kita pengen dekat dengan Allah, maka dekatlah dengan Nabi Muhammad. Kalau kita pengen dekat Nabi Muhammad, maka dekatlah dengan ulama. Sama kita pengen kenal dengan presiden. Pengen kenal dengan presiden ya harus kenal dulu dengan ajudan-ajudannya, dengan bawahan-bawahannya, baru baca kenal presiden. Apalagi baginda Nabi Muhammad SAW. Maka diceritakan bahasanya ada seorang soleh itu di dalam kitab Duratun Nasihin. Seorang soleh ini tadi ketika tasyahud dalam sholat dia lupa baca sholawat. Maka pada malam harinya orang soleh ini pun bermimpi didatengin baginda Nabi Muhammad SAW. Kenapa engkau tidak bersalawat kepadaku? Dijawablah oleh orang soleh tadi, aku disibukkan untuk memuji Allah dan menyembah Allah. Sibuk memuji Allah, mengagungkan Allah, akan tetapi lupa untuk bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kata baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, segala amal itu ditahan, segala doa itu ditahan kalau tidak diawali dengan salawat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan seluruh amal yang mana amal itu sebanyak-banyaknya kok tanpa disertai dengan salawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW, maka amal yang banyak itu tidak diterima. Itulah jadi wasilah dengan yang kita bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW itu menjadi penghantar kita untuk mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau kita mengaku cinta kepada baginda Nabi Muhammad SAW, maka sudah barang tentu kita harus banyak bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad, terutama ketika kita berdoa, ketika di awal dan ketika menutup doa diawali dibaca dengan bacaan solawat. Bahkan solawat itu pun menjadi rukun sholat. Ketika tasyahud akhir kau tidak baca salawat tidak sah salat. Khutbah kau tidak baca salawat tidak sah khutbah. Begitu pentingnya salawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Bahkan seluruh ibadah yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-hambanya, Allah tidak melo-melo. Kamu yang wajib melakukan ibadah. Tetapi ada juga ibadah yang di situ Allah melo. Apa itu? Bersolat kepada baginda Nabi Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya juga bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad. Man shalla alaihi salatan wahidah, barang siapa yang bersalawat kepadaku satu kali kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan bersalawat kepadanya 10 kali. Wa khuttat as-khati'at, dan Allah akan menghapus 10 kesalahannya. Wa rufi'at as-darajat, dan Allah akan mengangkatnya derajatnya 10 kali. Itu sih kok salawat, mana kalau 10, mana kalau 100 dan seterusnya. Begitu besarnya faedah salawat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahu a'lam bishawab.